Danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Bonaire. Weta ki dia? Awe ta djamars kaba 3 di mart di aña 2020. Mas ku klaro konosí un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal ku riba internashonal. Mi por kuminsá bisa bo konosí Sabella. Hmm, e yu di Wempi, huntu ku Wempi mes ku ta su tata, den programa, pa lokual ta trata e tremendo prestashon ku Sabella ta bai duna aya na Aruba pa mustra nan ta kon Bonaire ta hasi drift. Hmm, tremendo! Mas ku klaro. Mas deporte mi 94.7 Awe ta kuminsá playoffnan di biljart den Kompleho Deportivo George Nicolaas, ora ku Sharpshooter enfrentá Azteca i Master Touch enfrentá ekipo di The Untouchable den tremendo clash den e Tremendo tremendo complejo deportivo Jorge Nicolas mas cu claro mañan cu Dios ke tambe ta candela ora muchan di Young Boys di Cunucu Bieu enfrenta Real Rincon den tremendo clash aki na playa pa locual ta trata futbol mas cu claro nos tin un cantidad di informacion deportivo pa bo bon skit bon bay nunca minda paso taki tin deporte na 94.7 sinta duro sinta stret pasobra awe tanto deporte local Y deporte internacional dos na maña pitin pam pum! Bon ta cua mucha riba pista ta Palo Margay. Keda keto di Bonaire ta bala bala. Y nos ta back den nos sesión di deporte. Bon apetito, ta bay come awor aki bon probecho. Pa bo ka caba y come caba mas su claro. Pa tur esnan ku ta plan di salud un pon di rubashon i si ba sin awe ruman pabien bai bolo bin awe ku ta tres kaba di mart di aña 2020. I nos tin nos invitadonan den programa awe ku ta Sabella i tambe Wimpy su tata. Nos ta bai kombersá huntu ku nan pa lokual ta trata Sabella su partisipashon dia dieskuater di mart aki na Aruba na Palo Margo kaminda ku e ta bai mustra ta kon e ta dominá sigur e parti di E movi e kenshi nan e movishonnan pa lokual ta su kuat mas ku kla. I nos ta bai kombersando ku nan. Bon tardi, bon bini serka nos Sabella, kon bai? Bon tardi radio oyentenan, ami Sabella Zaragoza a haña un invitashon di Reel to Reel Back to Back Edition for di Virgil di un show dieskuater di mart na pista di Palo Marga. Ok, bo a bira asina grandi Isabella. Como mes ta prepara pa e show aki na Palo Margo na Aruba? Ta prome bia bo ta bai? No. Ok, como mes ta prepara bia aki? Bisa tio como a prepara. Pasobra mi sa cu lo bo tin cos nobo sigur cu bo ta bai mustra nan cu nan ta wega. Si, nos tin un par di cos nobo. Si. Prepara mas mion tambe. Ok. Bon, e kwat ku bo tin e ta na Boneiru mes of e na Aruba bo ta yele? Mi kwat mes. Bo kwat mes? Si. El a bai Aruba kaba of e ta e ta keda Aruba ora bo bini? Ki dia? El a bai Aruba kaba? Sa mand'é kaba Aruba? Si. Djasabra el a bai den container. Djasabra el a bai den container. Si. I konta nos unda bo ta traina ora aki? Awoki nos a traina dilanti liceo na e manera un rotonda asina y nana. Ok, e plenchi. Ya, anto kon ta bayendo? Ta bayendo bon. Ta bayendo bon? Si. Awor hopi biaha ora bo ta bo ta bo ta drift asina aki hopi ta spanta so ta mucho bo ta nada pa pasa bo ke bai di ya komo mayornan mes ta ku bo. Nan ta keda positivo. Nan ta keda positivo? Sí. Ya, ya, ya. Support mi. Nan ta support bo. I bo mes tambe ta gusta bo deporte ku bo gusta hasi? Sí, tio. Ya, ok. Awor ki ora, ki ora bo a bai Aruba, bo a bai unda, bo a bai unda, ki di bo pone un show na Boneiru pa nan tambe mira? Pronto. Pronto? Sí. Ok, wel bon. Nos ta bin bek pa bo mes. Nos tin Wimpy tambe. Su tata Wimpy kon ta? Tardi, bon. Ya. Yu di bo ta bayendo Aruba den un den un competencia of den un dunamento di show dia dieskuater di mart. Ki dia invitacion a drenta y con ta bayendo cu Isabel su Isabella? E di invitacion a drenta foi december asina. Si. Pero mes nos ta bezig ta wak si e bay school bo sa su conan. Pero despues e mes a bisa no no mi ke bay mi ke bay. E ora el a motiva su mes y di cune bon bo ke bay. Nos como mayor tambe motiv'é, si bon pan cu nos bai ori. Ok. Si. E show ta consisti di con ki parti? Ke men e parti di drift so of tin mas actividad e dia dia dieskuater di mart? Si, e di drift, trek, hop, tur cos pareu. Tur cos pareu. Pero sabe bai den drift y hop. Pasobra e ta e mucha di mas chikitu. Den su, ya, categoria bo bisa, pero e ta mucho mas chikito, anto di Corsou tin un mucha di dieskuater aña cu tambe bay pero esey den crosser, op crosser. Bo sabi den mucha ta e. Den mucha no, pero son tin, bo sa hende den su categoria pa ta echt contra hende grandi nan mes e bay ori. Bai op, bai drift en zo. Mi a comprende. Si. Como mes como tata tambe bo gusta e tipo di deporte como mes ta yud'é tambe? Ya, mi tambe ta motiv'é. So, e ke hasié nos ta motiv'é pa sigui bai dilanti. Nos como mayor tin motivá nan pa nan bira un ehèmpel pa mañan, pa e komunidat i pa nos mes tambe. Korekto. Si. No e gastunan ta pasobra pa pa Ya, e gastunan ta, si, e gastunan ta hopi altu. Karu. E gastunan ta altu, pasashi, tur eseinan. Nos mes mester, nos ta buskando sponsor bo sa, pa yuda baha e gastunan tiki. Si. Ya, ki ta mester reforma Santi? Kalke bo apunte, kalke kos mi ta djis bisa ku mende ku ke duna un donashon despues di e programa, mi ta bisa ku nan por duna donashon pa e e por e por baha gastunan, pasobra e gastunan ta Hopi altu, si. Hopi altu, ya, ya. E dia di dieskuater ei i ki ora e aktividatnan ta kuminsá? E ta kuminsá for di shete or, si, seis or asina. Ya, ya. Boso tin eksperensia kaba? Boso a bai kaba? Si, pero Aruba a prome biaha ku Sabi a bai, anto semper Aruba a manda e invitashon p'e p'e bin, pero bo sa e transporte, e medionan, mi por gaña, Don Andres ta para su tras tur ora, tur ku tin. Pero Aruba si awor ke prome biaha ke bai Aruba bai duna su presentacion. Bai duna presentacion. Si. Abo e mira presentacion na Aruba caba abo mes bai yuba caba. Si, si, si. Si, con e publico ta ta bai. Hopi, hopi hende, hopi hende, hopi hende a soporte bai Clive Fernana. Ya, ya. Si. Ya, ya. Comentarionan cu bo ta tene Aruba ta para na banda. Tambe. Si, cu. Anto e tambe e tambe yega bai pero pa gewoon show, bo sa. Si. No mane evento grandi mane tin awor ki dia dieskuater aki. E ta bai kon mane Kamakuri manda invit'é bai tur, anto tur hende loko ku nan bis'é, Sabi, nos ke mira bo un dia den un show, un dia den un show. Anto e dia di esaki nan a manda invit'é, despues el a kuminsá bisa ke bin Aruba, tur hende loko bèl'e, ki dia bo a yega? Nos ke saka potrèt ku bo. Bo sa, hopi lugánan a loko ku niña nan. Sí, anto pa su edat ke tin diesdos aña, bo subi riba su. Page wak e bonero drift prinses un mira loke nan ke hasi ami men bo hasi. Si. Ai ai awor bosan ta bai Aruba te ki dia bosan ta bin bek Gaby? No e tin bin bek pa skol. Dia diesinku. E bin bek dia diesinku mes si ami si e keda pa e dia di Kamakuri Ride en so. Ah ok boso ta keda kemen di e dia di Aruba Si. Ta sebe i kemen di e stad aparte di Aruba. Si. Ok, i ken ku ta biaha huntu kuné? Nos komo ami ku su mama, ku su rumannan. Ok. Si. Ok, hopi bon. Konta nos algu, duna nos un punto aki bo ta bai hasi, tur e konan ku bo ta bai hasi na Aruba, pone Arubiano keda Ooh! Konta nos algu, Sabella. Mi lo bai duna drift di, show di drift. Si. Mi lo bai hòp tambe. Hesus sea. Ora bo ta hasi e deporte aki, bo ta bisti hèlm si? Si, hèlm, kèts, karson largu. Su pak. Su pak, si. E tin un pak full speshal ke bisti, si. Ok, ke men di si ta por protegé. Si. Ya, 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 ya. Manera lastima e ta den un, ya, mi ta bisa aksidente pasobra e ta bezig ta train. Si. Anto durante di e training el a bai pasa su pia na e. Anto e spiel a kibra bora su pia den december si. Ya e ta un tiki grave si pero el a surpasé danki Dios. Ya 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 un hoben asina aki un talento asina ki nos tin ya lugarnan pa pa train pasobra tur caminda bo pasa bo ta mira un hapmento riba caya bo ta mira un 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 show ta tuma lugar pero un lugar pa mucha asina ki train den ki acordansa ta bay cu sea polis of numero con e ta bay? Ya bo sa polis di trafico cu gezag a cooperando hopi bon cune nan a bisa mi cu caminda ke bay train mester ta un lugar safe cu auto no ta core bo sa manda un dode weg. Anto nan a ora ke bai train mi a komuniká ku nan mi nan sabi de train awe nan bisa mi unda e por bai anto e bai yendo hopi bon mi por gaña esei si. Pero tòg e kaminda largu pa e train ariba, pa nos tur train ariba, no ta ei. No ta ei. No. Ya. E moeilijk. Ok. Anto, manera ora e bai shownan na Kòrsou e nan bisa, i kon muchu, un tin pista, un tin kaminda pa e train, pero tòg kon e desaroyá, bo sa? Ya, ya. Ban manera un Morrison, hopi di nos riba Boneiru me wak, kon bo mira kuantu talento Boneiru tin, bo bisa no. Sí, sí. Por compara un Anto, Fittipaldi un tin, tambe. sí, Fittipaldi tambe. Sí, sí. Un ku tira kareda ku un tin ni lus ni No, lights bo pero mira. tòg ki ora ke bai e bin ku su kopa kas. Korekto, sí, sí, sí. Sí. Ya. Hopi talento nos tin na Boneiru, pero un tin e lugá pa nos praktik'é. Manera lastu e mena a bisa nos awor ke si ku Dios poder no lo bai un lugá. Ami ku Pachun a mesa bai huntu ku diputadonan bai wak lugánan. Nan di ku no e aña aki sigur sigur no bai un lugá ku no por train ariba. Nan spera atrobe. Nos a bai tres di luna aki nos no ta pesimista aña kaba ainda pero No. ojalá. Si. Ojalá ya ya ya. Pachun a tin tur e tekenennan tur koka men di lugá speshal kamin Sorobon men kon pa ser'é pa outo sigui djaya. Pero. Te ainda nada concreto. No. Ya. Pero no ta perde speransa. No ta perde speransa. No. No ta perde speransa, si. Si. Well, e kòp ku bo tin esun bo a kuminsá train riba dje, Isabella, òf ta un nobo bo tin òf un mas grandi bo tin? Mi no tin e mesun kos ku mi a kuminsá train riba dje. Mi a sigui ke men grow up riba dje. Si, awor ku mi tin un 2020. Ku un 2019, e 2020 a bai Aruba kaba, awor ki mi ta bezig train riba esun 2019. Wow! E anto e koi kuat nan ta nan ta ta gusta ta? Si si. Si, ok. Bo ta bai na skol, pasobra importante tambe ta pa bo siña bo na skol tambe pasobra bo pensa siñansa mester ta ei si kon ta na skol. Skol ta bai bon. Skol ta bai bon? Si. Ok. Bo bira asina grandi. Bo konoce bo mas chikitu. Si. Awel. Ento e ta e ta haciendo e deporte con con manera Pasion. pa hende comprende manera ta un Yamaha Raptor 700 R special edition wende cu ta un grandi e coriendo no un co chikitu. Ya, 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 Nan por ya. subi riba su page tambe follow e Bonaire Drift Princess. Of riba su Insta tambe men ko nan por mira su konan Video. videonan. Videonan. Mi ta komprende ku bo ta traha duro bo mester tin gasta plaka den e kos aki Si wende. toch. Pasobra ta ta koe tas plaka. No. Ya ya ya. No lanta fe chikitu bo sa. Ke amor. Si no. Ke amor p'e anto loke mi no haña mi ke mi yunan si bo sa bibi no. Anto ku nan stima deporte dikon no gooi nan pa nan sigui bai. Bo sa? Ok. Ki nobo tin Isabella? Bo nos dis manda den aire. Nos keda dos bia, tres bia e siman aki. Nan por yama si nan por duna algu pa si nin baha gastunan ku tin pa biahe pa Aruba. Nos wak e. 785. 785, si. 24 13. 24 13. Ok. Esei ta di Isabella. Isabella, si. Si. Anto di mi a 770. 70 85 15. 85 15. Si. Di mama aki. Ok, esei ta Isabella ku Wimpy. Ok. Si. Nan kinan ku ta nechi nechi kinan, no? Ya. Oyentenan nos ta kombersando huntu ku Isabella Saragoza i Wimpy Saragoza. Si. Ya. Tanto tata ku yu. Y mester bisa cu Isabella ta bayendo Aruba den un un reel to reel back to back ya image no Edition. Edition edicion ya edition anto e ta bay nan pa Boneiru no pasobra e ta representa Boneiru na momentonan ey y gastonan ta hopi pa bo yega Aruba ta gasto grandi un pasashi pa Aruba ta un pasashi pa ey La República Dominicana, bo ta bai Santo Domingo, bo ta bai Colombia, ku un de un de loke nan ta kobra pa bai Aruba awor aki un momento dado. Ya, i bo por yama riba Isabel riba shete ocho sinku bintikuater dies tres òf Wempi riba shete setenta ochenta i sinku dies sinku. Esei ta nan number di telefòn i ta nan ba e gastunan mas ku klaro. Ya pa manda un kuart tambe. Tur e kos ei ta gastu pa lokual ta e parti ei. Mas ku klaro e hoben ta talentoso i ban dun'é supòrt ya pa lokual ta e parti ei. Nos tin oyente na liña, oyente bon tardi bo den aire. Bon tardi, kon ta bai? Kon ta papia ku Eddy Cristiano aki? Ene Wimpi, kon ta ku bon? Bon. Hopi bon, brother. Bon tio Eddy. Mi ta mira masha de konei riba telefono ku sa mi ta masha hende de kon moderno den pero mi a mira poko show e nieto di mi a mustra poko show di e yu di mi tremendo hopi tremendo. Si ki bai ke smak ku boso tin Wimpi boso ta logra. Bo ta kòrda? Ami ta kòrda, mi ta bisa asina, paso bo mira kuantu mal lucha ku landamentu ku kosnan ei, pero nos a logra si, ku landamentu ku tur mucha importante tabata ta ku nan si. Nos mester lanta para riba nos pia nos mes. En bèrdat ayudo ta wèlkòm, pero si nos mes lucha duru den bida nos ta logra tur kos. I abo sa kon ta lucha paso loke ku bo ta hasiendo, no ku bo i pa bo yu so, pero bo hasi den bo trabou ku tur kontratiempo bo a logra. Sigui padilanti. Laga esunnan konsiní ku mester atendé ku e kosnan ei, laga nan pa loke nan ta pasá un dia nan ta kumpli ku e kosnan ei. Por ta nos por muri bai, pero un dia nos ta kumpli. Amen. Dal bai. Hopi bon, hopi éksito ku bo yuda mi. Kuid'el bon. Danki Dios. Ok, esei ta Eddie Christian. Manda su palabranan pa Isabella y abo mes tambe pa sigui ke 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 bon ke mende sigui ke ke fe ku e e espiritu pa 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 bai. Sí. Ya pa bai. Tin algo ku nos ke mester agrega acerca ainda Isabella ki bo ke bisa depo e mundo di deporte na Boneiru aki? Bisa nos algo. Bai pa bo metanan y lo bo logra. Ok. Tremendo. Y nos ta keda pendiente. Cu ora manda un par di potret pa nos fo'i Ruba. Sigur, sigur. Ya. Ora bo ta duna bo show. Ya, laga papi saca poco potret of mami saca potret manda pa nos. Pa asina nos por publica tambe riba Facebook aki na Boneiru tambe pa nan mira ta ken ta Sabella Zaragoza. Ya. Wempi. Mi ke yama un danki tambe na Iron Rockers. Ku ya e container taba yen pero to na lucha Pa hinka e kuater hinka den. e kuater den pa sabi por a logra bai. Ok, ok. No, nos ta Anto na kontentu. tur tambe ku ayudande p'e yega te asina leu ke ta. So bo sa hopi hende duna un man sabi kiko kiko no esun a bisa no sabi asina ki bo sa na tur hendenan sin lubida uno pasobra bo menshona no Sí, pero sí, tok sí, bo bo por lubida lubida uno. Sí, sí. sí, sí. Bo mes para na banda ora sabi na su show komo komo e sinti bo? Bo sinti bo trankilo of bo ta pone un tiki Ay sí mi tin eh, pa konfiansa bo tin no mi tin konfiansa? konfiansa den dje Sí, ok. mi tin konfiansa den dje anto Ya. Sí. Ok. Dios dilanti, nos atras. Nos atras, ya, ya. Sí. Boso anda bai ku bandera di Boneiru tambe? Sí, sí, Sí. sigur, sigur. Sí. Tur ora ke bai, bai ku su bandera di Boneiru. Anto hopi hende siguié, bo sa, hendenan djafonan di Merka, di unda manda mail, Hulanda manera. Oke mi a laña un invitashon pa aprel aki tin un manera un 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 workshop. Sí. Anto nan manda invit'é pa e bai e workshop anto e bira manera bo sa un profesional e hay un diploma fe chikitu. Sí, na Pasobra un e nan a bisa e ta e ta e ta mucha ainda aki kiko pero ora no nan a mira su filmnan ku nan a mira tur koe dje nan a manda un mail bisa ku nan ke invit'é pa e bin e workshop. Sí, no E ta na entiendo. Hulanda e workshop ta. Na Hulanda? Sí. Ya. Den temporada di skol of den temporada Sí, e ta di den vakansi? esei tambe tin kos den temporada di skol anto ta net den Den april e ta, si. Ah, ya, ya, ya. Den den su Sa tempo. tin bai evaluá e ora ei. Asta si bo ke e pe bai, tin bai pidi na skol ku. Skol, si. Pe pon, Pero su skol a promé ku Su tur skol a kos. promé ku tur kos. Si. Ya, mi a komprendé. Ya, ya, ya. Ok. Bon, nos ke desea bosan tur klas di Ah, éksito. bon. Ya. Danki. Nos a sigui Danki. pòmp e numero di telefòn den Si. aire. Ah, wèl. Ya, i e Hopi nos spera danki. ku bosan a reakshon pa lokual ta ta parti di un yudansa chikitu. Si. Tur ta yuda. Pa e hobennan talentoso aki di Boneiru. Sigur, sigur. Ya. Savannah, tur kos bon? Bo mesa. Danki, tio. Tio ta keda pendiente di bo prestashon aya na Aruba. Bon? Ok, Oh, Wimpy. danki, Walter. Danki pa bini. Te grato ku Dios. Ok, bon. Oh. Esei ta Wimpy Saragoza huntu ku su yu muhé Sabella Saragoza. Nan a bini den studionan i dia dieskuater Sabella ta presenta na Palo Margo, ya, den un evento sumamente grandi i su tata, su mama ku su rumannan ta kompañ'é pa mira e hoben aki talentoso di Boneiru. Nos ta bai pa un korte, djis nos ta bèk. Ku mas. I nos ta bek den studio di mi 94.7 Bos di Boneiru. Awe, awe, si awe. Awe ta bai tin e prome partidonan di play-off di biljart mas ku klaro den Kompleho Deportivo George Nicolaas. Ora ku pa mitar di ocho, Sharpshooter enfrentá ekipo di Azteca i Master Touch enfrentá ekipo di The Untouchable. Mester bisa ku partidonan ojo por ojo, diente por diente, kada un wega ta konta. Ya, i semper bai positivo, semper bai ku kosnan lo kana nèchi manera kampionato regular a ka a terminá, pa asina nos haña primeramente e round robin, tur kontra tur, dos buèlta, i despues haña e dos ekiponan ku ta keda pa e gran final di biljart aki ta Bonaire. Dosnan ku kaba mas ariba, ora ku tur hunga kontra tur, ta nan ta esnan ku ta bai hunga e gran final aki na Bonaire. Tur klas di éksito na Sharpshooter i Azteca, tur klas di éksito na Master Touch i The Untouchable pa awe ku ta start e playoffnan di biljart aki na Boneiru. Mañan djarason, dia di tur kurason. Hesus sea! Mira ki ambo. Mane Nildo Martes di ambo ta un tabla lo bula jongens ke bisti na meisjes. Ora ke ta mu Young Boys kontra Real Rincon mañan ku Dios ke. Den stadion di Playa mester bisa ku Estrellas i Atletico Flamingo hala kasi 280 hende pa wak nan partido i Young Boys ta otro di e ekiponan ku ta bini for di nort ta enfrentá e lidernan di e kampionato ku ta Real Rincon e kampionnan di Boneiru ku ta Real Rincon den tremendo clash mañan ku Djoske djarason dia di tur kurason den stadion di Playa. E ta warda un publico tog respeta pa wak e wega aki. Young Boys e Benjaminnan ekipo nobo nobo ya cu a haci nan debut e aña aki den futbol aki na Boneiru contra Real Rincon cu ta ekipo di años caba trayectoria largo ekipo aki tin Pa lokual ta ta historia di futbòl aki na Boneiru, Real Rincon i ekipo di Estrella segun mi ta ekiponan mas bieu ku tin aki na Boneiru, ku tin mas tantu aña ya ku tin aki na Boneiru. I nos tin djabièrnè Uruguay ATC. Uruguay ta bin for di un viktoria grandi di 6-2 riba ekipo di. Ariba Peru y ATC ta bin fue un derota di sinku pa nada, un poco humillante e derota di ATC contra di ekipo di Vespo. Contra ekipo di Vespo a gana sinku pa nada di ATC. ATC tin cu prueba cu e sinku pa nada no a afecta nan na nada y Uruguay tin cu proba cu Nan lo sigui avansá ku pasonan firme pa lokual ta trata e aktual kampionato. Nan ta bon pará riba e tabla posishon ekipo di Uruguay tambe. Mesun kos ekipo di Real Rincon ku ta kabesá e tabla, ekipo di Flamingo tambe ta bon posishoná i tambe ekipo di Fiaspo. Ekiponan ku ta bon posishoná den momentonan aki riba e tabla di posishon pa lokual ta trata e parti ei i un poko mas ei bandanan no leu pero ei banda mes tiki mas abou Estrellas di Norte Saliña tambe no ta mal posishoná riba e tabla di posishon. Otronan tin ku traha duru sigur sigur pa subi riba e tabla di posishon. Ekipo di Vitesse tampoko no dje mal pará ei. Ke men di ainda kosnan por kambia riba e tabla di posishon. Mas ku klaro. No lubidá numero di telefòn di Sabella Zaragoza, shete ocho sinku bintikuater diestres, bo duna un aporte pa su biahe pa Aruba, partisipá den e tremendo evento ku tin dia dieskuater di mart na Palo Margo, òf Wimpy Zaragoza ku ta su tata, shete setenta ochenta i sinku diesinku. I bo por subi tambe wak tur e videonan kiko Sabella Zaragoza ta hasi riba su quad Bonera Drift Princess. Ya, wak e i bo ta mira pakiko e ta bai Aruba i pakiko nan manda invit'é na Aruba mas ku klaro. Pendiente pa mas pa lokual ta trata deporte mas ku klaro. Ai ai ai, nos exactamente mitar di unu. Den studio di Mino 24.7 Bos di Boneiru Radio, Radio, Radio. Nos amba pasa den ámbito de, no olbida ku awe nos ta rifa, nos ta rifa tres karchi, ya, den nos parti komersial, tres karchi bo bai stadion bai wak e wega. Esaki ta e wega di Young Boys Real Rincon. Mañan ku Dios ke nos ta rifa tres karchi. Ya? Pa lokual ta trata internashonal mester bisa ku Boone, ke men di manager di Yankees ta optimista ku lekshonnan di Judge i Stanton. For di Lakeland, Florida, Aaron Judge ta trahando tempu èkstra den kuadro di su preparashon físiko, miéntras ku Yankees ta hasiendo intento pa pone riba lista pa su promé turno na bate den Liga di La Toronia. Esta e bateador ku ta Judge. Nan ta preparando pa Judge su promé turno na bate. E manager di Aaron Boone ta optimista ku e progreso i ehersisionan aki pa lokual ta trata Judge. Judge ta lesioná i tambe Stanton ta lesioná. Nos a bisa fe ayera kipo di Yankees parece un hospital ya completo. Hungadornan clave manera Judge y Stanton a lesiona. Mi a bisa Chiki ayera, Chiki Cecilia di en ke tende en ke mira dal orea sera core bay cana di dje, solo pa Chiki Cecilia, solo pa Tontje Cecilia. Ya, Chiki ta fanatico numero un di Yankees. Mi di cu Nento Seferino, pitcher di New York Yankees su temporada a caba prome cu temporada a cuminsa. Ya, so Seferino tin cu bay haci un operacion di su brasa ke ta picha cune al estilo Tommy John. Temporada caba pa Seferino. Men di mester dal un sensia den ekipo di Yankees. Wak cu nan por bin bay pasobra cos ta musa tutupla tutupla pa locual ta New York Yankees. Mester cuminsa sensia ekipo wak cu nan ta bin bay pasobra tin un fuku den ekipo di hungadornan cu ta lecciona. Huh! Ta conto. Pendiente pa mas. Den futbòl tambe, Serie A a konvoká reunion di krísis urgente mañan djarason pa evaluá e posibel konsekuensia di brote di coronavirus. Esaki ta na Italia. For di Roma, mañan djarason Liga di Futbòl Serie A na Italia a konvoká un asina yamá reunion di krísis urgente basá riba e posibel konsekuensianan di e brote di coronavirus ku a okashoná na e pais, esta Italia. Hopi ekipo di futbòl ta teme pa e echo ku si sigui suspendé mas enkuentro programá riba kalendario, e situashon lo bira di tal forma ku posiblemente lo no por kaba di konkluí temporada aktual. Te ku awor a suspendé un total di dies enkuentro kaba di Serie A debí na e brota di e vírus, ku por sierto ya a kobra bida di algun pashènt na Italia. Ya, situashon poko alarmante. Futbòl ta pará na Italia debí ku nan tin miedu ku hende ta bin stadion, nan tambe ta pega ku e vírus. Asina ta ku dies wega so a wòrdu suspendé kaba òf otro wega nan ta hunga stadion será. Sin niun hende den stadion pasobra ku Italia ta un di e paisnan tambe ku a wòrdu afektá formalmente, grandemente pa e virus aki di coronavirus. Ya. Fastioso, fastioso. Otro notisia alentador ta ku Cassius Coffie lo dirigí futbòl FFK wikènt benidero na Kòrsou, rèfri for di Boneiru. E konosido rèfri boneriano Cassius Coffie lo dirigí un di e weganan di futbòl di Kòrsou, FFK, den wikènt binidero. Mester bisa na momento ku nan a tende ku Cassius lo ta na Kòrsou di bishita, mesora nan a hasi un yamada pa e rèfri aki ku ta un di esunnan ku hopi ta konsiderá un di esunnan di mihó di Boneiru pa asina e por dirigí un partido na Kòrsou. I el a duna su ok ku el a dirigí un di e partidonan di futbòl na Kòrsou den wikènt binidero. Tur klase di éksito pa Cassius Coffie ku lo dirigí un di e partidonan di Federashon di Futbòl di Kòrsou wikènt binidero na Kòrsou. Ya, tene bon kuenta pasobra Coffie aki ta na bo kátedra ta kon ta dirigí partidonan di futbòl. E mende i Kòrsou nan por siña pa lokual ta trata Cassius Coffie. Ya, kon e ta fluit. Anto un gai ku yen kondishon tambe, pa kolmo e ta riba tur hugada. Ya, e ta riba tur hugada. Tin kuenta e hugada ta pasa kinan, e ta kansá kaba, e por yega kamin ku e hugada ta. Anto e gainan ku ta kore, a ta hasi atletismo i e ta tene su kondishon a la mil maravillas, manera nan ta bisa. Pendiente pa mas pa locual ta trata deporte. Mas cu claro. Laga nos wak e tabla di posicion di futbol di Boneiru actualmente. Real Rincon tin 25 punto, sigui pa Atletico Flamingo cu un wega mas hunga cu 24, pega pega cu Real Rincon. Pero Real Rincon tin un wega menos hunga. Ya. A Uruguay tambe a la pega Boncha Seca cu 23 punto cu 10 wega hunga. Unico ekipo ainda cu tin nuebe wega hunga t'e dos ekiponan cu ta bay enfrenta otro mañan cu Dios ke, Real Rincon cu Young Boys. Tur otro ekipo tin dies wega hunga. Vespo ta sigui cu 21 punto, imagina bo, 25, 24, 23, 21. Kimen cos por cambia di un ora pa otro riba e tabla di posicion, sigur den dos, tres cu cuater. Ya. Estrellas ta ku diestres punto, nèt mei mei riba e tabla di posishon, sigui pa Vitesse ku diesdos, tambe ku hopi pegá, Juventus ku shete, ATC ku shete, Young Boys ku kuater i Arriba Peru ku un punto. Esei ta e tabla di posishon pa lokual ta trata futbole aki na Boneiru. Ke tu bai hopi komentario riba e riba e e parti di kulminashon di e deportista di aña ku tur e premionan ku ta tin. Bo por mira Facebook, bo ta mira algun di e potretnan ku a wòrdu saká djadumingu último ei. Mester bisa ta bon komentario so tin pa lokual ta ta aktividat aki na nan. Ku a tuma lugá den edifisio di APFO. Un danki na APFO tambe ku a pone e lokalidat disponibel ya pa e último añanan aki. Nos tin ku gradisí e hendenan di APFO ku ta pone e lokalidat disponibel. Mas ku klaru, danki pa tur esnan ku a koperá di un moda òf otro. Mi no ke menshoná mas nòmber pasobra kisas bo por lubidá unu. I un danki tambe na Bos di Boneiru ku a transmití en bibo e aktividat aki for di edifisio di APFO, mas ku klaru den persona di Sharit Piloto. Pendiente pa mas pa lokual ta deporte, mester bisa ku e hungadornan di Kòrsou kon ku bai kon ku bini nan ta hasiendo nan bèst pa lokual ta trata Beisbòl di Grandes Ligas su su weganan di spring training. Ayera mes Sherton Apostel a reemplasa Todd Frazier den e ekipo di Texas Rangers. Sherton Apostel ta un hungadó di Kòrsou. Ku aña invitashon pa spring training, el a remplasá Todd Frazier riba tersera base i el a bai di dos unu. Apostel, men di tene nòmber bon, Sherton Apostel ta riba huntu ku ekipo di òf den spring training, no ariba, na spring training, invitá na spring training di ekipo di Texas Ranger i el a bai di dos unu ayera. Kenley Jansen tambe lusiendo hopi dominante den spring training. Retirando tur nuebe bateador ku el a enfrentá te n'e momentunan aki. Nuebe bateador Kenley Jansen a enfrentá, tur nuebe el a retirá nan a paso de conga, unu dos tres, unu dos tres, unu dos tres. E men di, Ya bo sa. Nan ta bisa tambe ku Jonathan Schoop ku promedio di tres 33 den sprint training, bayendo bon. Jonathan Schoop for di Lakeland Public Field at Joker Marchant Stadium tabata e scenario ayera pa encuentro entre ekipo di Detroit Tigers y ekipo di Boston Red Sox. E segunda base yu di Kòrsou Jonathan Schoop a abri den e alineacion basico di ekipo di Detroit Tigers y a mira accion na segunda, mientras cu ayera el a bati Komo terser bate el a bai di dos unu. Jonathan Schoop a habri ayera pa ekipo di Detroit Tigers, ekipo di beisbòl di Grandes Liga. Tantu Didi i Oziano, Ozzie Albies, Oziano, Ozzie Albies ku Jurison i Elton Simmons no a mira akshon ayera pa nan ekipo di beisbòl di Grandes Liga. E torneo di beisbòl klasifikatorio pa Weganan Olímpiko 2020, selekshon di Reino mester warda te yüni pa trata na klasifiká. segun nan ta informá. E selekshon di Reino ta bou di maneho di Hensley Ben Ben Meulens. Mm, wak. Ki ta bai pasa ku e selekshon di Reino ku ta buskando su klasifikashon pa Weganan Olímpiko? Ya. Tokio, ku te aña aki, 2020. Wèl, wèl. Pendiente pa mas pa locual ta trata deporte. Deporte mi 94.7 exactamente falta tres minuut. Ta pendiente pa nos preguntanan pa bo gana bo karchi wak mañan ku Dios ke Young Boys Real Rincon den Stadion di Playa. Pa lokual ta trata Real Madrid e dianan aki ta hopi bai bin tin riba Facebook. Nan a kohe manera un di e logonan di Barcelona ta kanda kuné den un stut manera di entiero. Hopi hende ta yora yora pasobra ku undamente esei ta e e bullying ku tin e dianan aki. Bo mira pa esun esnan ku ta Barcelona. Ta wak ku e meserario. Real Madrid ta kita Barcelona for di prome lugar ora nan ta gana dos pa nada. Claro. Real Madrid ta kita Barcelona for di prome lugar nan ta un punto riba Barcelona mas ku claro. Pa nan bo tambe algo di basketball di Merca, ya, nan bo algo di basketball di Merca. Nan bo e standing den NBA, ya. Nos den e parti di Atlantic Atlantic nos tin Toronto ariba ku 42 ganá, sigui pa Boston ku 41, Philadelphia ku 37, Brooklyn ku 26 i New York Mets mal aña pa New York Mets tenen sótano 24 wega atras. Den divishon sentral Milwaukee ekipo ku tin e mihó rèkòrt ku a klasifiká kaba tambe pa playoff tin 52 wega ganá, tremendo aña. Indiana Pacers tin 36, Chicago Bulls ku 20, Detroit ku 20 i Cleveland Cavaliers tin 17. Den South East, Miami ta riba ku 38 wega ganá, sigui pa Orlando Magic ku 27, Washington Wizards ku 22, Charlotte Hornets ku 21 i Atlanta Hawks ku 19. Un aña tambe no muchu bon pa Atlanta. Den Pacific, Den LA Lakers, ekipo di LeBron James ta riba ku 46 ganá, e di dos mihó rèkòrt den NBA tras di Milwaukee. LA Clippers tin 41, Sacramento Kings tin 26, Phoenix Suns tin 24 i Golden State Warriors ku un mal aña, 13. Wow! Den South West, Houston Rockets ta riba ku 39 ganá, sigui pa Dallas Mavericks ku 37, Memphis Grizzlies tin 29, New Orleans tin 26 i San Antonio Spurs ku 25 wega ganá. Den North West, Denver Nuggets ta riba ku 41 wega ganá. Sigui pa Utah Jazz ku 38, 37 perdon, Oklahoma City Thunder ku 37 tambe, Portland Blazers ku 26 i Minnesota Timberwolves ku 17 wega ganá. Se bisa ku Golden State Warriors no ta mustra nada nada di e ekipo ku tabata kampion di un dos aña atras, ekipo di Golden State Warriors. Djes tres i 48 un aña desastroso pa ekipo di Golden State Warriors. Ya, ekipo ku un di tremendo hungadornan, Steve Curry, tabata òf ta forma parti di dje, pero Steve Curry ta lesioná den momentonan aki. Mickey Garcia ke bringa Manny Pacquiao despues di a gana Jesse Vargas. Dios tata dushi. Mickey Garcia, usted, usted está buscando la muerte ahí. Manny Pacquiao es fuerte. Manny Pacquiao, Dios mío. Segun ex futbolista estrella Marco van Basten ta bisa, esun ku bisa ku Cristiano ta mihó ku Messi no ta komprendé futbòl. Futbòl ta Pa deportista hoben. Ta kiko esei? No mete ku primo di Feliciano. Cambia. Bo ta comprende? E ora bo papia malo di dje. Error room no ta permiti gol. E hungador yu di Kòrsou ku ta hunga na Merka ku ta hunga pa Columbus. E keeper yu di Kòrsou. El Eloy Room no ta permiti gol. Amba ku ta hunga den selekshon di Kòrsou no ta permiti gol. Ta ken bo ta komprondé? Feliciano di decha bo san kabes. Anto Watson no rese kone ora ta skibi e tipi pantochi nei. Falso. No berde Cristiano Ronaldo un tremendo hungador. Ta Fede Feliciano. No berde no papia malo de meneer Feliciano aye nan ku ta skibi kone ei. Ya. No ta sirbi. No berde si nos ta stop. Nan sa di kiko palabra deporte ke men. No, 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 nee, nee, nan ta, nan ta shete loko melao. Si. Shownan, no hay tiempo para mas. Ya caba, nos a pasa cuarto pa den studio di Mino 24.7 ta ora pa nos bai pa un corte, dis nos ta bai cu nos casnan comercial y mas cu claro tambe nos parti di pregunta y contesta pa bo gana bo carchi pa bo wak mañan cu Dios ke Young Boys Real Rincon den Stadion di Playa. I nos ta bek den nos sekshon di kasnan komersial mas so klaro. Nos ta hasi un par di pregunta, un par di pregunta mirando ku playoff ta kuminsá awe di biljart. Nos ta hasi un par di pregunta tòg di biljart awe. Ya, anke ta futbòl, pero nos ta hasi un par di pregunta di biljart pasobra kon ku bai bini deporte ta na Boneiru. Anto e e biljart ta di Boneiru tambe ke men di nos ta enjoy tambe ku playoff ta ranka sali awe di biljart. Nos ta gosa, korekto. Danki Feliciano. Ya, ken a resultá den temporada regular e kampion, ya? Di shete bola, ke men di shete bola ta ora bo kibra e e bolanan, bo ta hasi pa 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 pipita tur ku tin ku tira enanan sin bo kontrinkante haña un chèns di tira ken a resultá e kampion di shete bola den temporada regular. Shete no shete ocho dos shete tres nos punto di kontakto. Esaki di biljart pa bo gana bo karcha. Si si mi hasi pregunta tambe. Si ken ta esun ku a resultá e kampion? Oyente bon tardi bo den aire. Shaniro Jacqueline. Shaniro Jacqueline, e ta korekto. Bo nòmber? Reagan Chichi, Buchi. Ablief? Reagan Chichi. Reagan Chichi, ba gana bo karchi wak wega mañan ku Dios ke. Eh, wate. Aha. Mi ta duna or, or, duna or pa mi. Kua or? Cedric, mi ta kòrda su fam. Nan sa la kende or. Or ku sa kana tur kaminda ei? Esa. Duna or pa bo. Sè. Bon, or, ok, mi ta, mi ta pone pa bo. Danki pa yama. Sè. Ok. Or, or, or. No, no, dice or, or. Or, or ta bai pa, or, si. Or ta bai tur kaminda, ta bai tur kaminda, tur, tur weki bala tur kaminda ta or. Or ta bai ke karchi. Klaro. No, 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 esaki ta un otro or. Nos tin otro pregunta. Nos tin, no, no, no ta bai, or ta bai. Nos tin otro pregunta pa locual ta trata biljart, mas cu claro. Ya, den e campeonato regular ken a caba cu na ariba, ariba, el a caba ariba cu mas wega gana. El a keda empata, pero el tin menos wega perdi, menos set perdi, no, mihor bisa. El a caba cu mesun weganan gana cu esun di dos lugar. Ken a caba mas ariba? Oyente bon tarde den aire. E or yama Cedric. Cedric, Cedric, korekto. Cedric. Ok, toko bon woti? Bo di su fam? E fam bo sa mi. Cedric, Cedric e yama berdad. Cedric su nomber ta asi, Cedric. Si, Cedric, Cedric. Ok, e ta bon. Danki, danki pa yama. E yama Cedric. Cedric ta bai ku e karchi ku nan a gana mañan ayer pa mama. Si, no, ta fam ta or si. Ken a sali mas ariba pa lokual ta trata mas wega gana den e kampionato di bilyar ku a kaba ya? Shete un shete ocho dos shete tres. Nan mi nòmber pa ta gana bo karchi bai stadion mañan. Oyente bon tardi. Bon tardi, por ta Marnix Abdul. Marnix Abdul ta korekto. Bo nòmber, kushina? Si. Ok. Bon bon. Bo nòmber mes ta? Reinaldo Mercelina. Reinaldo Mercelina. Ata e nòmber. Anto esun e ora ta Cedric de Palm. Cedric de Palm. E ta korekto. Ata e nòmber. Bonita. Fete fama bo seka. Nòmber ku fam. Cedric de Palm. Danki Reinaldo. Bon, ok. Reinaldo Mercelina. Tin e korekto. Ya. Marnik Abdul. A sali e E hungador ku a kaba na promé lugá pa lokual ta trata weganan ganá, el a kaba ku Rockley Martes ku mesun tantu wega ganá, mesun tantu wega pèrdí, pero ku miñó sèt na fabor i sèt kontra. Mesun kos na sèt na fabor, pero ménos sèt kontra, mester bisa. Oké, nos dos pregunta, nos tin un pregunta mas. Kua ta ekipo ku a sali na di promé lugá den e kampionato regular i ku ku rèkert el a kaba kuné? Esaki mi ta rifa dos karchi kuné. Bo ta gana dos karchi esun ku kontestá korekto. Kua ta ekipo ku a kaba promé lugá i ki rèkert el a kaba kuné? Shete un shete ocho dos shete tres ta nos punto di kontakto den e kampionato regular. Yama pa bo gana bo karchi bo wak anto bo ta gana unu karchi bo ta gana dos karchi bo ta gana dos karchi ku e kontesta aki un pa kada pia bo ta bai ku bo dus of bo ta bai ku bo kasá of numa ròp ya ku bo frei bai sai tambe ta bo mini si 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 korekto si ta si korekto si bo ta bo ta kuadra kosnan tiki bon tardi kon ta bai bon. Shete no shete ocho dos shete tres nos punto di contacto. Nos tin un yamada, nos tin un oyente na liña. Oyente, bon tarde, bo tin aire. Bon tarde. Bon tarde. Den futbol bo ke men wabi? No, den biljart. Ah, no. Ok, danki pa yama. Ok. Kuantu ekipo ku a kaba na prome lugar i ki record el a kaba kuné? Bo ta gana dos kachu bo wak e wega mañan ku djeske Young Boys kontra ekipo di Real Rincon. Ya, ekipo Benjamin ku a drenta e aña aki den kampionato di futbòl boneriano kontra e kampionnan di Boneiru i aktual punteronan di e tabla di posishon ku ta Real Rincon. Ñu wende sa, bo gana dos karchi bai stadion mañan ku djeske. Nos tin nèt un minüt mas ku nos por warda pa bo yama. Kuater ekipo ku a kaba na promé lugá. Ñu hende, awor mi ta punta boso, kua ta, nan no sa, ekipo ku a kaba na promé lugá, kua ta? E rèkòrt, si bo bisa mi ekipo so bo ta gana un karchi. E rèkòrt, ya, si bo bisa mi tambe bo ta gana dos karchi bo wak ku beka mañan ku Dios ke. No si nada? Ketu? Nada. Bon, nan no sa. Nan no sa nifiká bo a pidi mi un kònòpi sera e telefòn felisiado. E e ata ku nan yega, nan tende. Laga nos wak ku nan tiña korekto. Oyente bon tardi den aire. Alo. A si, papia numa? Ey, Si. Sharpshooter. Sharpshooter i ki rèk el a kaba kuné? Baba. Rèk si bon sa? No. Ok, bo nòmber? Toontje. Ablief? Toontje. Mi ntende. Toontje, Toontje. Ah, Toontje. Toontje Frans. Ok, bo a gana bo karchi. Un karchi bo a gana si? Ya, bo, no problema. Ok, danki. Ok, Toontje Frans a gana e di dos, e di tres karchi. Ke men di Sadie de Palm, Reinaldo Mercelina ku Toontje Frans. Dikon? No, mi ta ka, bo por gana dos karchi bo por a gana. Esei nos ganadornan. Sharpshooter kaba ku rèkòrt di dieseis i dos. Dieseis ganá i dos pèrdí. Kasnan komersial ta na kaminda. Sinku minüt a keda nos. Nan ta Wataria Burger. Danki na nan tambe pa huntu ku nos. Young Bar Restaurant den kurason di Ambuana. Kaminda bo por kome dusha bo den momentunan.